in one alamki aputhak ACYPA asong pen kapinrem. Langthat ahavar along APHLC asong pen rat ameipi kepaman. Block asai hem along sorkar pen kachingthur asai mo nangkele kedo-an kepachiniji aphan pherangke amei kangni. Kardom, pini Prime Time abirta angton pen chethan nangsinang. Khatkhati Police Station angkang Lahorijan National Highway 39 atovar akung along kedo Hotel All in One alamki aputhak pini Anti Corruption Youth Power of Assam thihek pen ACYPA asong atum sodak pen pinrempon. Kedamtang Chiti niphai 15 arni Hotel All in One along aron re pen so-arlo atum ok kachejor asai pachoklembom pu joijoi pen birta longsi kacheroktok arat atum lapen police atum chelangsi kiri kakhuruk asai dengponlo. Bangso kakhuruk asai kedeng ahut hotel ahemphu Jitendra Singh lapen arloso kepon kevan a-agent Biki pen Abbas lapen so-arlo banghini atum aphan nep ingnangpon. Lahorijan ahavar malom highway atovar akung kedo a-hotel lapen beer bar malom kedamtang penang an aron re pen sai langno asai keklem dukpik. Bonta kelangding ajoksi pini arni an abangke lapuson so-arlo atum ok kevai kachejor asai anta nangdokok. Lasi bangso aphuthak nelitum asong ahin pen kipudunji abangke sorkar lapen administration ahin pen kelangdunding abangke manghu memelo pusi ningjepon. এই আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুৱেদি আমি দেখা পালোঁ যে ইয়াত আপোনাৰ অনলি ওৱান এটা হোটেল আছে, যি হোটেলত আপোনাৰ কি কৰে, তেওঁলোকে আপোনাৰ চুঙাজান, নাওজান এনেধৰণৰ অঞ্চলৰ পৰা যুৱতীসকলক আনে, আনি তেওঁলোকক আপোনাৰ নাৰী দেহ ব্যৱসায়িকত আপোনাৰ জড়িত কৰে। আৰু কিন্তু ইয়াত বহিৰাগতৰ ব্যক্তি ব্যৱসায়িকসকলেহে এই ধান্দাবাজি চলাই আছে। আৰু অতি শীঘ্ৰে আমি অতি শীঘ্ৰে দাবী জনাইছোঁ, যিসমূহ আপোনাৰ হোটেলসমূহে নাৰী দেহ ব্যৱসায়িক চলাই আছে, অতি শীঘ্ৰে বন্ধ হ'ব লাগে আৰু উচিত তদন্ত হ'ব লাগে। আৰু আপোনাৰ চাব গ'লে, আমি এই আপোনাৰ বাৰংবাৰ এই হোটেলসমূহত, লাহৰিজান হোটেলসমূহত বাৰংবাৰ স্মাৰক পত্ৰ দি আছোঁ, বাৰংবাৰ আমি এই ছোৱালী, নাৰী, এই যুৱতীসকলে আপোনাৰ ইয়াত আহি যিসমূহ আপোনাৰ চলাই আছে racket. Lasi bangso ahavar along hamphang asong lapen arat atum kedo-an lapen police atum chelangsi kiri kardung abang akenangsot binonglo. Kali pulo tangte non malom ove kimi atum hingno lapji pusi ACYPA amaiphu Chitra Barua pen ningjeponthu. বৃদ্ধি হৈ গৈছে আৰু আপোনাৰ কিছু বহিৰাগতৰ ব্যক্তি আপোনাৰ বহিৰাজ্যৰ পৰা আহি যুৱতীসকলক আনি ইয়াত আপোনাৰ লিপ্ত কৰিছে দেহ ব্যৱসায়ত। আৰু ইয়াত আপোনাৰ এনেকুৱা হৈছে, বহুকেইটা হোটেল আছে, হোটেলৰ কোনো ধৰণৰ লাইচেঞ্চ নাই, তেওঁলোকে কি কৰে আপোনাৰ বাৰ নিচিনা চলাই আছে। দিন ৰাতি আপোনাৰ তেওঁলোকে কি কৰিছে, আপোনাৰ মদৰ ব্যৱসায়, ডাঙৰ ডাঙৰ বিখ্যাত মদৰ ব্যৱসায় কৰি আছে, কিন্তু তেওঁলোকৰ লাইচেঞ্চ নাই, তেওঁলোকৰ আপোনাৰ কোনো ধৰণৰ অনুজ্ঞা পত্ৰ নাই। কেনেধৰণৰ আবকাৰী বিভাগে এতিয়ালৈকে ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা নাই, আমাৰ এইটো সন্দেহ হৈ আছে। আৰু এটা কথা আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমত ক'ব খুজিছোঁ, লাহৰিজানত এইটোৱে অকল এটা হোটেল নহয়, আপোনাৰ ইয়াত চাব গ'লে আপোনাৰ একদম গেটৰ লাগে, আপোনাৰ মেইন বৰ্ডাৰৰ লাগে, আপোনাৰ বিভিন্ন হোটেল আছে। সেইসমূহ প্ৰত্যেকটো হোটেলত কি কৰে তেওঁলোকে, আপোনাৰ মদৰ ব্যৱসায়, এটা বিখ্যাত ডাঙৰ ব্যৱসায় চলাই আছে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kopili constituency arlo APHLC asong atum pen chepatirpi ponsi Langthat ahavar along APHLC asong atum pen kedamtang Chiti niphai 16 arni Sixth Schedule aputhak cheroktok amei pen kachepa-okdun amei kedengpon. Kopili constituency keparlo Langthat ahavar along kepadopon bangso amei along aluhi sarpo aman pen All Party Hills Leaders Conference ameiphu J I Kathar kachetongdun along Sarkiri Rongphar, Rita Kramsapi pen danglok APHLC asongjapo songjapi atum chetongdun. Mei along inglong aso atum ajakong mate Sixth Schedule aputhak penang an rat aphan thanpon. Bangso ahut APHLC asong aphan ansose jakong pathedun thumuchotji aphan ke-ongdung ahemtun atum prekjam rachari asong pen che-osi APHLC along chepa-okdun. Kachepa-okdun atum aphan Karbi apoho pen All Party Hills Leaders Conference asongjapo atum mesen pen dengpon. Sixth Schedule ajakong jongsi pangtang ponpisi pavirdetlo pulote Karbi Anglong abangke virdetpo. Lasi bangso ajakong aphan kachekhangdunji aphan abangke aron ateng kachini pameji abang kenangsot binong pusi rat along ningjepon. Rongpi atum chedandundedet apot halabangso a-law ta it shall extend to the whole of Assam pusi tokte. Assam adang isi ta la ajakong dopo pusi tokte hadak. Anke non ta ningjedun melang, itum MLA atum seta ningjedundedetlo. Lapen apot ilitum ke duk muchot punon. Bangso amei along kadokave don 100 sose arat atum abangke amethang rat chari asong pen che-osi All Party Hills Leaders Conference along nangchepa-okdunlo pusi pherangke aphan J I Kathar pen thanpon. Tong kibi pon-ik ne ladak. Mei kebi ke dak mass joining akam lapen don 160 sose. Non don phli ako join jilang. Na ka don phli don 164 lo. Non an nangkejoin dun. BJP pen lapen Congress pen jasemet ke. BJP pen ongneilo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 17 arni Amri Development Block along sorkar pen nangkepale a-scheme mate kachingthur asai amo do-an rat aphan kapachiniji aphan pura Amri Development Block asai hem along BDO Rajesh Singh pen pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei kangni pon ahut jasemet detpi a-Prime Minister akemang Amrit Sarovar scheme aputhaksi thanpon. Bangso scheme asai kedeng ponji aphan madule longle pi ponji sitame sorkar longle alongsi bangso alangteng abangke teng ponji. Lasi bangso scheme along pen ale kacho-endunji aphansi BDO Rajesh Singh pen pherangke amei along ningjepon. Karbi আংলঙৰ গোটেই ডিটেইলছটো মোৰ হাতত অহা নাই, সেইটো আপোনালোকে পাবই। কিন্তু আমাৰ যিহেতু উন্নয়ন খণ্ডৰ অন্তৰ্গত আমি ক'লোৱে যে দুখন আমি পালো ইতিমধ্যে, আৰু আমি আশা কৰিছো যে আৰু পাব পাৰো। আপোনালোকেও আমাক সহায় কৰি দিব, তেনেকুৱা যদি চৰকাৰী মাটি যদি আছে, হয়। চ' আমাক জনাব, 1 হেক্টৰ বা তাতকৈ বেছি। কিন্তু চাব যে, মাটিটো মানে কমপ্লিটলি চৰকাৰী মাটি হ'ব লাগিব। আচ্ছা। তেতিয়াহে তাৰমানে আমি তাতে এই স্কিমটো এক্সিকিউট কৰিব পাৰোঁ। চ' এইখিনি হ'ল আমাৰ অমৃত সৰোবৰৰ কথা। লগত Lapen anparta block asai hem along kaprek kaprek a-scheme pen kachingthur asai amo aphan sorkar pen nangkepale ason do-an sitame rat atum ale kacho-endunji aphansi bangso pherangke amei along klardak pen than pachinipon. চ' এতিয়া ৰিচেণ্টলি আমি government of ইণ্ডিয়াৰ ফালৰ পৰা যিটো ইনষ্ট্ৰাকশ্যন পাইছিলোঁ যে আমি আজিৰ দিনটোত, তাৰমানে 17 তাৰিখে এই ৰিডিফাইন কাচ্চা হাউচৰ ঘৰবোৰ মানে চেৰিমনিয়েলি ইনগ্ৰেট কৰিব লাগে। আৰু সেয়েহে আমাৰ আজি 60টা ঘৰ, 60, 60টা ঘৰ আমৰি BDC আৰু দুৱাৰমলা BDCত ধুনীয়াকৈ ইনগ্ৰেট কৰা হৈছে। আমাৰ ফিল্ডত গ্ৰাম সেৱকবোৰ আছে, ইঞ্জিনিয়াৰ্ছবোৰ আছে আৰু লগতে লোকেল এৰিয়াৰ কিছুমান member, social worker আৰু লিখক বা তেনেকুৱা মানে চিনাকি ফেচ ইনগ্ৰেশ্যনত মানে তেওঁলোকে অংশগ্ৰহণ কৰিছে। Bangso pherangke amei along Amri Development Block Rajesh Singh pen danglok Assistant BDO Pradip Timung, Assistant Engineer Jahuruddin Chowdhury, Accountant Deepak Bhasia, Assistant BDO Projita Kemprai lapen LDA Sampri Kropi atum ta chetongdun. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Sorkar pen keduk kelak arat aphan kepanongpi PMAY-G Kacha House ahemso kekim kerangji aphan pura kedamtang Chiti niphai 17 arni kadokave hum 117 ahemso kekimji aphan long-e kesom kepangchengpon. Rongkhang Development Block ahin pen chepatirpiponsi sorkar pen keduk kelak arat aphan kepanongpon PMAY-G Kacha House ahemso rat aphan kekimpiponji aphan pura anujok kesom asai kedengpon. Lake Rongkhang constituency, Hamren constituency, Bithung Rengthama constituency, Amreng constituency lapen Kopili constituency arlo alongsi bangso anujok kesom asai dengponlo. Bangso asai kedeng ahut Rongkhang MAC Longbison Bey lapen VDC Khonsing Tokbi atum pen chetongdunsi bangso anujok kethir pameji ahirjume hangponlo. Lasonsi Bithung Rengthama constituency, Hamren, Kopili, Amreng constituency arlo sitame VDC chairman atum pen kedanglok penang an kethe kiding atum tame chetongdunsi mesen pen hemso anujok kesompon along ardi chipidunlo. Bangso asai keding mesen pen kepachunpon long aputhak Rongkhang Development Block asaikam along BDO Rita Rongpipi pen pherangke amei kephaponsi pherangke atum athengno than pachinipon. যিটো প্ৰগ্ৰাম হৈছে আজি গোটেই দিনটোৰ প্ৰগ্ৰাম যিখিনি আমি কৰিলোঁ, সেই গোটেইকেইটা লিষ্ট আমি পাব্লিক পাব্লিছ কৰিব। পাব্লিছ কৰিবলৈ কাৰণে আপোনালোকক আমি গোটেই লিষ্টখন আমি হেণ্ড অভাৰ কৰিলোঁ। ঠিক। ৰংখাং VDCত আমি প্ৰগ্ৰামটো সুচাৰুৰূপে কৰিবৰ কাৰণে আমি ৰংখাং MAC ছাৰক আমি মাতিছোঁ। তেওঁ ৰংখাং VDCৰ, ৰংখাং MAC তেওঁ শ্ৰী লংবিছ, কপলি VDCত তেনেকুৱা আমি বাবুৰাম ৰংখাৰক মাতিছোঁ, চেয়াৰমেন হয় তেওঁ। আৰু ঠিক তেনেকুৱাই আমি বাকী চেয়াৰমেনসকলেও, আমৰেং চেয়াৰমেন আৰু সকলো চেয়াৰমেনকে আপুনি সকলো চেয়াৰমেনকে আমি আৰু দেখা পোৱাও গৈছে আমাৰ অঞ্চলত। Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.